Tini sini burirokni bicycle race tongo, girls bicycle race. Sini hoyok mater na tuyui, eba keba Independence Day na tuyui edisi hapang bai jugalijak. Tini bicycle race, gangkai aboni bagai sing tabogor kuthum lai tongo. Kumpui academy ni simi dosram bridge jara, eba ke dosram chumuni jara thangai hain borok ki philip phainai. Gangkai tini soro narwai okrangoi manjak phainai sini TTEDC hapangni borong ganang Suhel Deborma, tai oro JDU tongo, tai PU Education tongo, tai kabangma department ni ko officer rok tongo, tai sini sports department rok ni tongo. Apti khaising oro tini Kumpui academy ni poranai jigrok eba keba buri rok tongo, yakli ni tongo, sasani tongo, Jormojoynagar ni tongo. Apti khaising school level ni competition khainan thangai tongo. Sini puilao tongmani 48 40 jona kintu tabuk busuk phaina saimia baksa cycle rok hamyang tongbai kha pam rok thangai ingke aro mechanics rok man thoyani bagai mia rok borok thik khlaimalia dei buri rok sau haipano tabuk जों kota kisani bisingo chengnai afro saimanai khoro busuk phaino prize tongo trophy tongo jeni bwskango abo journal ni hoite abo paijak bekono ready जों obono kasana musuo bises khlaioi taboni jorao sak hamnani bagai जों cycle rok chalona nango taboni cherai rok kha sudu gari bike abomang hamjago kaboni bagai abo kaisa sini message जों sak kaham tongna hangkai effect manaini hoite hasali tongna nangnai tai sini exercise bicycle abo belai khana kaham pollution dik diabu sakni bagaibu aboni bagai buri besarok ongthon chala besarok ongthon जों okra rok buhaino जों bicycle na use khlainani nango जों foreign country rogo nugo Singapore rogo China rogo Japan rogo borok tabok teluk gari yakkagai cycle se borok use khlaio aboni bagai hadi जों jotono Tripura sarok ba Tripura hani borok जों buhaino teluk cycle na use khlailaiano belai khana sakni bai kahamongnai ang Kumpui academy ni principal Hebol Koloi